Good morning! Idenggan tayo dito kanta, makikipagkanta tayo, kasla daluyon. Teges na ayos, umay mangispal, mangdalos itibasol, kitak dagiti, kasbantay adaluyon, o gloria, hallelujah. Kasla ti marikrik na ngayat ti Diyos manglapunustan niya daluyon ti gloria ragu di matngelan agburburayop adi magawidan. Good morning, Auntie Pat. Good morning, Manang Cora. Good morning, everyone. Imarikrik na ngayat ti Diyos manglapunustan niya daluyon ti gloria ragu di matnelan agburburayop adi magawidan. Amen. Praise the Lord. Kasla daluyon. Marik na tayo kumada jay rago. Marik na tayo kumada jay ragsak. Iti pan nakaisalakan tayo kakabsat. So nga, maraydayaw ti Apo. Iti dito nga bigat, adati i-share ko kada kayo nga may nga scripture from Proverbs chapter 17 verse 22. Proverbs chapter 17 verse 22. O kunana iti Ilocano, agtalinaed ka anaragsak no nasalunat ka. Kunana, maininot ka amatay no kanayon analiday ka. Yan. Niti ulitok nagmayat agtalinaed ka anaragsak. So type tayo manon dita comment section tayo. Agtalinaed ak nga naragsak. No nasalunat ka. Yan. Payng no nasalunat ka sa kanto agtalinood nga naragsak. Maininot ka amatay no kanayon analiday ka. Wow. Iti kinaliday mangpatay. Ti kinaliday paababao na iti biyag. Yan. In English, kitanta jay English, a cheerful heart is a good medicine. Kunana. Iti naragsak apa nagpuspuso ket nasaya at nga agas. Iti Ilocano garud ket kunana nga maininot ka amatay no kanayon ka analiday. Grabe daytay niya. So diay a cheerful heart is a good medicine. Nag-Google ak, nag-dictionary ak. Kat anya iti kayat na nga sawon daytoy isuro na nga iti puso nga umiso kat ada iti positive nga epekto na ijay biyag tayo. Amen. A cheerful heart is a good medicine. Yan. So makitkitak ijay post ni Sister Christine niya nga napnapnuan day ta ti iliw. Di mo taya napnapnuan day ta nga napnapnuan so na ti iliw. Makikita to ti post na ngay nga nagpipintas dagi pictures so ako nakayo nagmayat mo ton makayayo ije mata ngem adalata nga ag-isem adalata nga naragsak ag katawa. It is because of the impact of the word of God nya. So nga iti positive apa nagpuspuso apiktara na umuna iti biyag tayo nya. Dadumapay nga kayat nga sawon daytoy cheerful heart according ka ni Google o I search ko Bible dictionary. Kunana kat joyful, glad, kunana encouraged, confident in God kunana. Naragsak ada iti rag-o kaniana, ada nabilag isuna kan ada ti turod na kini Apo Dios. Dadjay iti kaipapanan daytoy
cheerful, wenno kinaragsak. Ket no adda daytoy nga kababalin kada tayo, daytoy kinaragsak nga kababalin, naragsak a kababalin, it reflects our inner attitude. Kuna nagarod, apiktara na di akin uneg nga kababalin tayo, ken day namnama nya, being haan nga kinontrol iti buteng, wenno bitterness, haan nga dayjay buteng ono bitterness, haan nga nasayaat nga kababalin, haan ngem iti cheerful heart, iparangarang na dayjay nilaon iti puso tayo. Ti puso kuna nagord nga is where emotions, ti emosyon tayo, ti tarigagay tayo, kunjay pagayatan tayo, jay moral decision tayo, isu ti pagtugawan na daytoy puso tayo. So nga ti pagtugtugawan daytoy kinaragsak nya, ti pagtugtugawan daytoy desires, di emotion tayo nga kastoy, day puso tayo, madaydayaw ti Apo. If our heart is cheerful, no dayjay puso tayo nga iket naragsak nga kasta, ada ti talo nga banag ditoy nga i-share ko, iyog na ti panakaagas, isumot ti kunana ditoy mangpasalunat nya. Agbalin tayo nga nasalunat, no ada iti naragsak a puso, cheerful heart nya. A heart, cheerful heart nga isu daytoy iti mangyeg iti panakaagas nya. Ada iti marikna tayo nga rag-o. Ket daytoy nga rag-o, mapapigsa ka iti panpanunot mo inti amin mo. Emotions, even the body, daytoy bring healing. Isu nga ti umununa nga healing. Iti umununa nga medicine nga itik tayo ket kinaragsak. Amen. Nirituyon haan nga tablet, haan nga magatang ijay butika, but first of all, dayjay being a cheerful. Yeah, naragsak apa nagpuspuso. Pangalaan tayo ditoy naragsak apa nagpuspuso. Pangalaan tayo ngay, apaggatangan tayo ditoy. Apan tayo ijay word ni Apo. Because the word of God brings healing. Iyag na ma-repair jay panpanunot ken puso tayo. Paisumot daytoy cheerful hearts or joyful strengthens the mind. Papigsaan na ti panpanunot tayo no naragsak tayo. Mga Kristiyano, hindi tayo artista. Yeah. Di artista nang ko nga iti adadag iti na born again nga actors niya nga kunadakat naragsak kami iti stage, mangmangtod kami iti pagkakatawaan, funny moments, mangmangtod kami iti di entertainment again entertainda iti social media ngem into no malpas da jay nga event da agsublida nga naliday mano tinakangkang ti testimonies agsublida nga naliday ta into no agsublida manon into no awanon da jay awanon isungay nga tipudpudno nga biag dagiti namati timang iyog iti panakaagas kada tayo is the word of God. Totally nya haan tayo nga artista, haan tayo nga aktor, nga agin-agin naragsak, ngem ije ununod tayo gayam, agladladingit tayo. Apo tulungan na tayo. Ni Apo tulungan na tayo. Nya? So nga dayjay brings healing. Isu nga anya ti aramiden tayo desire to become happy. Desire the joy that comes from the Lord. May kadwa, overflows with thanksgiving. Ijay 1 Thessalonians chapter 5 verse 18 kunana ijay nga rejoice in the Lord always. Agasum data, it is impossible nga agragsak ka iti inaldaw no adu ti sangsangom nga problema, no adu iti kasasaad yo inside your family nga hanga na sayaat. Ngam apay nga kunan ni Apostle Paul nga rejoice in the Lord always. Agragsak ka iti Apo nga kang kanayon. Amin at tiyempo. Say it again, rejoice. Di bas basak dati ko tayo, makasangit ak nga.
It is very hard niya. Narigat nga kunaon nga ayo ay agpampamarang tayo. But the totally nga medicine nga talaga nga mangagas ijay kaungan tayo is the word of God. Madaydayaw ti Apo. Ijay word ni Apo pagtaudan iti ragsak. Nako. Madaydayaw ni Apo Diyos. Overflows with thanksgiving. Agyaman tayo kini Apo. Iyag na ti panagyaman. Agbalin tayo nga, makuna tayo nga, rejoice in the Lord always. Say it again. Ulitom manon. Rejoice. Agrago ka. Agragsak ka. Maraydayaw iti Apo. Suti ko na dito 1 Thessalonians chapter 5 verse 18 ko na from 16 verse 16 ko na pray always. Yeah? Rejoice in the Lord always. Pray continually. In everything give thanks, for this is the will of God. Yeah? It is impossible to say nga, ay, naragsak ka, no adu dagiti pagdadaanam. Ngam, benefits dagiti adda kini Apo. Uray no adu ti pagdadaanan tayo. Still, iti source, iti pigsa tayo. The joy that comes from the Lord. May katalo, it encourage others. No naragsak tayo, kas na mati. So nga, I encourage you nga gamitin natin itong social media. Nga agbalin kumada jay Facebook accounts tayo nga pangbuyaan dagiti tattao nga kahit may pinagdadaanan ka, masaya ka pa rin. Kahit may pinagdadaanan ka, makita lata kanyang ti panag-isem because it influence others. It encourage others. Di Proverbs 12:25 kunana. Ti panagdanag ket padagsenon na ti puso. Nya? Tapno dagiti agdandanag nga tattao iti aglawlaw tayo. No makita tayo kas namati nga naragsak, nya? Lumag-an ti karirik nada. Ti panagdandanag ket padagsenon na ti puso. So iwasan natin ang managdandanag niya. Adala taday ito'y tatao tayo. We are not hantayo nga glorified. Ngam. Adati sa uni Apo. Niya. So diay. Ngam tinaimbag ken napintas asao ket mangipaay iti naragsak ken pamigbig iti puso. Pag alaan tayo napintas asao, the Word of God. Go to the Word of God. The very Word of God. The final authority. A complete medicine is the Word of God. Madaydayaw ni Apo Diyos. To have a complete healing. Tapno makumpleto. Jay iba yung iti complete healing kano isong agkarkararag kayo ti masakit. Kunata yung Apo kararag miti complete healing. Amo iti complete healing? Ti complete healing ngay ket kwa matay no Kristiyano. Complete healing apay ta complete healing gaminon no matay haanon nga rikrik naen iti pain iti bagbagina nya. So diay nya igor ti kastato yung agkararag ay ket ikararag mo di physical healing ang nga complete healing ti total healing ki isuday ipapatay ken ni Kristo. Yan so anya iti kastate to have a complete healing spiritually. Isuday toy number 1, joyful even in the midst of difficulties kunana. Kinaragsak uray iti tiyempo, iti kinarigat nya. Daytoy ada iti kinaragsak. Isu nga kunana ket do not grieve for the joy. Isu ijay kunana ijay in note the verse nga diay. Do not grieve, for the joy of the Lord is our strength. Kunana. Do not grieve. Han tayo nga agladingit. Gaputa iti rag-o. Nga agapu kini Apo kot isutipig sa tayo. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. Kasano tayo nga pumigsa? Go, ijay word ni Apo. So nga iti daytoy nga gundaway, daytoy iti words of encouragement. I was so encouraged. Iti daytoy isu nga isumot iti ibingay ko tatangag sapa. I-desire tayo ti kinaragsak. Uray no awan ti ko kwartam. Dapat naragsak ka, ya.
Reno awan dagiti kayat tayo tarigagay tayo kat agragsak tayo gaputa ada ni Apo. And one thing more, no da tayo nga namati kat ipakita tayo nga naragsak tayo nga agserserbi kini Apo, nalakati ag evangelize. Ngem no namati ka nga agmimisuot ka, hang ka nga agsagsagaysay gaputi kinaadu iti problema, no aglaladot ka, mapan ka church nga aglaladot na kamisuot. Do not expect nga adda dagiti mangpati ti ibagbagam, takunadan tukot si kantupay nga born again kot aglaladot ka. Iso nga this is an encouragement sa lahat ng mga believers. Let us be joyful. Ipakita tayo nga pudpudno haan nga pakitang tao lamang. Wag nating ganun, wag nating gawin yun. Let us be true. Kasano tayo de jay, kasano nga maadada, kasano nga ikat makapaladingit, makapaburden mo. Uray no kas jay, kunak garod. The word of God is a powerful na bilag daytoy nga usaron tayo. Tapno iti kastakap isuti mang anay kada tayo. Nya, so nga, I can say this, gaputa, no i-focus tayo ijay, hardship iti biyag tayo. No i-focus tayo kadagiti rigat nga mapaspasaran tayo iti biyag. No ijay lang ti pang ibisaran tayo iti emotions tayo. Awan so nga kunana kot niya de basak manon de jay kunana. Agtalinod ka naragsak no nasalunat ka, maininot ka amatay no kanayon ka analiday. Ayo. Wag ganun. Hantay nga naliday. Iwasan tayo ti panaglidliday. Gaputa maininot ka ama. Isungay nga for us to have a long life niya. Let us learn. Let us pray that God will give us a cheerful heart. With a cheerful heart, I give my all to Jesus. With a cheerful heart, I give Him my everything. I-commit ko kinkwa na iti amin. Hallelujah! Maridayo ti Apo. So nga, dadjay iti susi iti amin. A cheerful heart, tinaragsak a panagpuspuso, yigna ti panakaagas, yigna iti kababalin nga managyaman, kan it encourage others, pabilig na dagiti daduma. Katno kas jeti makit kita dagiti unbeliever kanya tayo. At ay, sumurutak man dita, nararagsak kayo. Uray no daduma mo dito church. Very close kami ito'y kaaruba. No daduma agkakatawa kami. Into no madamdama agsang-sangit. So nga, isugayan nga kunan dagiti haan nga makigimgim mo nga. Ayo pa'y dagitada nga pintikus nga kaslada nga agbagtit. Madamdama agkatawa da, madamdama agsang-sangit da. Agpupukaw da. So, hindi nila maintindihan yun. So nga ni Apo iti tumulong kada tayo, numalidliday tayo, let us go ije word ni Apo. Ay ayatan na ka. Ito nga pan tayo gamin ije word ni Apo, yug na tinamnama. Tulungan na da tayo ije pagkapuyan tayo. Hallelujah, kararag tayo, Lord. Gyaman kami kinka, iti daytoy Apo nga agsapa. The joy of the Lord is our strength. Agyaman kami tirag-o, kat aggapukin ka. Tulungan na kami, Apo, if our hearts kat umiso, if our hearts is right, Apo, adaw Diyos nga maipakita dayta iti akinruar nga parang iti bagimi. Tulungan na kami, Apo, tapno saan nga iti fear, saan nga iti buteng, saan nga iti bitterness, kan saan nga niyaman nga pakariribukan timang kontrol kada kami, ngam Apo, dajirag o nga agapukin ka, in spite kadagiti hardships, circumstances nga pagdadaanan mi. Lord, saan Apo nga, saan nga umanay nga manggabur iti ragsak mi, ngam Apo, gapukin ka. Lord, madaydayaw ka. Pagayatam Apo nga da kami nga anak mo, kat naragsak kami. Isu nga Apo,
inted mo Apo Dios ni Apo may Kristo nga isu nga nangi lukat iti ruangan tapno intuno sumrek kami iti dayta nga ruangan tati pagayatam ket agbiag kami iti naragsak apa nagbiag dayta nga naragsak apa nagbiag ket isu iti biag nga insagsaganam nga awan ti patinggana nga puros namay katulungan na kami iti kaadami diti rabaw ti daga Apo. Lord, help us kas namati Apo nga agbalin nga dakkel nga influensya ditoy lubong that God iti happiness iti joy iti naragsak apa nagbiag ket dayjay makiadda ka kada kami tinaragsak apa nagbiag ket ijay panagtalineed mi ijay pasensyam Apo madaydayaw ka lapunosen na kami kaditi ayat mo uray pay ti daytoy nga agsapa dagitoy nga kakabsat nga dumdumngeg lapunosem ida iti rag-o nga agapukin ka lapunosem ida iti ayat mo Apo kairamanan tunggal may sakada kami awan ti malabsan and let that Lord God that joy Apo dayjay rag-o Apo nga agapukin ka isu Apo iti maibado kada kami in this day O Lord God is a day full of gladness. Lord God, madaydayaw ka. Madaydayaw tinagan mo, Apo Dios. Agyaman kami, bendisyonam ti tunggal may sakada kami. Kas agtuloy kami nga agserbikin ka. Awanan pa'y ti kasayaatan nga aramiden mi dito rabaw ti daga. No saan nga ti panagserbikin ka. Serving you is a complete life. Thank you, Lord God. Thank you, Lord God. Madaydayaw ka. Itinagan ni Jesus nga po mi. Amen and amen. Amen. So, God bless everyone.